Инвестицитӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ бизнесы райрӕзт ӕмӕ амалхъом адӕмы ног куыстуӕттӕ байгом кӕнынӕн разӕнгард кӕнынмӕ хъӕуы сӕрмагонд системӕмӕ гӕсгӕ бакусын. Уый тыххӕй инвестициты советы ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Йӕ архайджытӕ, министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты разамонджытӕ, парламенты депутаттӕ, муниципалон скондты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ амалхъом адӕм. Ӕмбырды ныхас цыд республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фарстатыл, Цӕгат Ирыстоны хойрӕгты кондад ӕмӕ промышленнон товарты бӕрцыл. Ахсджиаг у бамбарын, цӕрджытӕ фылдӕр цавӕр товартӕ ӕмӕ лӕггӕдтӕй пайда кӕнынц, уый, уымӕй уыимӕ ма сбӕрӕг кӕнын республикӕйы гӕнӕнтӕ. Кӕм хъӕуы, уым инвестортӕм фӕсидын. Санкциты рӕстӕг сӕйрагдӕр у рахизын хи кондадмӕ, цӕмӕй цӕрджытӕ цух мацӕмӕй баййафой. Экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыр куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ архайынц 2030 азмӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты стратегион пъланыл. Нысангонд дзы ӕрцыд ахсджиаг къабӕзтӕ агропромышленнон, туристон, промышленнон кластертӕ, транспортон-логистикон комплекс, амалхъомад ӕмӕ ӕндӕртӕ.